było parę gościów. Kurwa, nie, jeszcze jest jakiś kurwa obcy. Dobrze, kurde, jedź go, wyżyj się na nim, wyżyj się z rumu loda, kurwa. Znaczy nie loda. Co ja gadam? Jest szmata. Jak wygląda jak szmata. Ale gówno, to nie jest szmata. Jest! Dawaj tą szmatę. Dobra, i ja muszę... No ale co jeszcze, kurwa, potrzebujesz? Kurwa, no... Ja pieprzę, co ja dojebałem. No i ci już zabili mnie. Kurde, dorwała mnie dziwka, jebana szmata pierdolona. Od razu mówię, stream 18:10. Kurwa, no muszę ich zaszczelić, no bo kurwa, no nie dam rady, bo to są jakieś zjebańce. No i kurwa, no chuju jebany. Ja pieprzę, ile jest. Dobra, ej, trzeba coś zrobić. Kurde, skąd że się tu wziął? Ty kurwa, dziwko. Gin, kurde, gin. Weź go tam, zczachaj go tutaj, dobrze. Ale ja brałem to uzupełnienie. Tak, to są męskie dziwki. Pyk go. Dobrze, w oko, prosto w oko, wyrwane serce, wszystko. Dobrze. Pałę mamy. Zajebiście. No dobrze. Kurde, nie lubię takie linki i mogę... Wiedziałem, że jest rozłożona. Właśnie o tym pomyślałem, że może być linka rozłożona. Lecą, kurwy brzydkie. Jestem szybszy. Nie no dobra, tak poważnie. Nic nie mam. Mogę im zajebać z Mołotowa. Ale się kurwa. Ty też? Uwolnienie, kurwa, spierdalaj z tym twoim uwolnieniem. Fuck, jeszcze się palę. Dobra, dziwka się spaliła. Dobra, udało się.